الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get Lislam, enn dimoun avan li rant dan Lislam, ena bann kondision. Nou apel sa bann shurut. Savedir, fodre sa dimoun la, nimero 1, li konn sa bann kondision la. Kan li rant dan Lislam, li kontign swiv sa bann kondision la, lerla li vinn enn mizilman. Par exanp, enn dimoun, kan li pou rant dan din, li pou bizin aprann din la. Li pa pou kapav nek rant dan din la koumsa, me apre pa fer nanye ditou. Savedir, zis li krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala ena enn Bondie ki li lao lesiel, li aksepte li koumsa mem, apre li pa fer nanye, li panse li enn mizilman, li pa enn mizilman. Sa enn. Deziem, aster, nou ena enn lot kondision ankor, par exanp, li pou bizin soumet a bann lalwa Lislam. Koumsa, nou ena anviron set kondision. Nou deza fer dan kozri isi, nou finn deza fer bann leson lor la, nou finn, sak semenn, nou ti pran enn de bann shurut la. Bann la, nou pou kapav regagne, bann frer ki va dir anvi get enn tipe bann shurut la, nou ti explik enn par enn, bien, nou pou kapav recall back. Mintnan, parey kouma nou ena bann aksion ki nou fer, nou rant dan Lislam. Nou ena bann aksion ki nou fer aster, nou exit. Savedir ki nou sorti andeor de Lislam. Par exanp, enn aksion ki tou dimoun kone ki si fer sa aksion la, dimoun la so iman li kase, li vinn enn kafir, e si li mor dan sa leta la, li res dan lanfer pou toultan. Mintnan, enn zafer ki extra inportan ankor, savedir, par exanp, enn dimoun li fer shirk. Fer koumadir nou dir enn dimoun, nou konn li ti enn mizilman, li ti apel Muhammad, li ti apel Mousa, li ti apel ninport ki nom. Apre sa, nou kone sa dimoun la, swa li fer shirk avek Allah Ta'ala, li mor dan sa leta la, oubien kareman dimoun la inn kit din. Zot kone, mo nepli swiv Lislam aster, sipa li pe swiv kretien. Donk la, nou ena bann lalwa ki aplik lor sa dimoun la. Nimero 1, si li mor, nou pa gagn drwa fer so namaz janaza. Nou pa gagn drwa bengn li kouma nou bengn nou mayat. E la, li bon konpran enn zafer, kan nou pe bengn, nou donn ghusl. Fer koumadir mo dir enn dimoun, li mor la dan lasal de bin. Li fini fer ghusl tou, li pe sorti ar serviet, li mor. Eski mo pou bizin redonn li enn ghusl mayat? Mo bizin redonn li enn ghusl mayat. Kifer? Sa ghusl mayat ki nou pe donn li la, se enn ibadat, se enn akt adorasion sa. Savedir, nou pou bengn li, nou met so kafann, nou fer so namaz janaza, apre nou anter li. Si sa dimoun la, nou kone li finn mor kafir, me selman pa tou dimoun ki pou kapav dir sa. Nimero 1, nou pa pou bengn li kouma nou bengn enn mizilman. Nou pa met kafann kouma nou met kafann avek enn mizilman. Trwaziem, nou pa gagn drwa fer namaz janaza pou li. Katriem, seki pli inportan, nou pa gagn drwa anter li dan simitier enn mousalman. E nou dir, pou redir zafer, sa zafer la, se li pa a tou dimoun ki aplik sa lalwa la. Deziem zafer, fodre ki dimoun la, nou apel kufrun bawah. Kufrun bawah, ki vedir? Savedir, dimoun la, swa li mem li otoproklame, mo pa mizilman mwa. Linn arete, linn arete fer namaz, linn arete fer sa bann zafer la. Aster, fodre pa ki va dir, enn frer, mo koumans ziz li, mo dir to enn kafir, twa, selman aplik sa lalwa la lor li. Donk sa, li pa dan. Donk sa, premie zafer. Nou ti koumans bann leson lor, bien avan Covid sa. Avan Covid, nou ti koumans leson lor nawaqid al-iman. Savedir, ki bann aksion ki nou fer, ki li pou fer nou sorti andeor de Lislam, savedir exit. Savedir, e nou dir bien, ki si sa dimoun la, kan li finn exit depi dan Lislam, si li mor dan sa leta la, si li pa finn fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la, li pou res dan lanfer pou touletan, avi, eternelman. Savedir, konsernan sa bann nawaqid, sa bann anilasion de iman ki nou pou mansione la, fodre ki enn dimoun, li bizin konpran sa aksion la, so gravite. Li bizin konpran sa aksion la, so gravite, e fodre pa ki li fer sa. Si arive dimoun la inn deza fer sa ase avan, li bizin fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li aksepte so tawba. Mintnan, ki anilasion de iman ki nou ena avek nou zordi? Anilasion de iman ki nou ena zordi, se, nou apel sa al-istihza bid-din. Istihza bid-din vedir fer boufon avek din Allah, avek Allah, oubien avek so profet, oubien avek enn ayat depi dan Koran, oubien avek Koran. Allah Taala, li desann enn ayat dan Koran, Allah Taala dir, "Qul istahzi'u", dir zot badine, fer boufon, "Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun." Allah Taala, li pou retire, li pou fer aparet seki zot ti pe gagn per. Savedir ki Allah Taala, kouma nou dir, Allah, an term Koran, Allah Taala pou devwal zot. Donk sa ayat la, li trouv dan soura At-Tawba. "Wa la in sa'altahum", kan to pou demann zot, "la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab." Kan to pou demann zot, zot pou dir, "Nou ti pe badine, nou ti pe zwe." Lerla Allah Taala dir koumsa, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Dir zot aster. Allah Taala dir Rasoul sallam, dir zot, warning zot. Eski avek Allah subhanahu wa taala, ek so ayat Koran, ek so profet, kuntum tastahzi'un, zot badine, zot fer boufon avek sa? Tann ki Allah Taala dir, "La ta'tadhiru", pa prezant exkiz, "qad kafartum ba'da imanikum." Dir zot ki zot finn fer koufr apre ki zot ti ena iman. Donk la, nou al get seki nou apel sabab an-nuzul. Ki rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala li finn desann sa ayat Koran la? Neviem lane Hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tann dir ki Lanpir Romin pe mobiliz enn gran larme pou vinn atak bann mizilman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis avan sa lager la, ti ena enn lager ki ti apel Mouta, kot bann Lanpir Romin ti anviron enn larme 200 000 e bann mizilman, zot ti anviron zis 3000. Kot bannla zot ti bizin retrete, retourn Madina. E kan Rasoul sallam finn tann dir bannla pe fer enn deziem mobilizasion pou atak Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fini fer konket Makka, savedir Larabi net finn vinn anba, rant dan leta islamik. So sef deta se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway mesaz antie Larabi ki nou pe ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, normalman, kan li abitie al lager, li pa pou dir bannla kot li ale. Li pou zis dir bannla, nou ena enn expedision par devan, li pou dir bannla prepare, et cetera. Apre, dernie, li pou dir bannla, li pe al lager, li pa pou dir bannla si kot li pe al lager. E si li pe al lager dan lenor, li sorti dan lesid. Li desann dan lesid, apre la, li tourne, kan li finn fini al dan dezer, bannla inn perdi li net, li pou tourne, li pou al dan lenor. Si lager dan lesid, li pou parey, li pou al dan lenor, apre sa, li pou tourne, kan bannla inn perdi li net dan dezer, li pou al dan lesid. Me, Ghazwa Tabouk. Lager Tabouk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li inform zot kareman kot pe ale. Parski kifer, enn, sete enn long traze, enn long vwayaz, li bizin enn long preparasion, li bizin montir, li bizin provizion, et cetera. Sa, li finn inform zot. Kan li finn pran larme, li finn sorti. Li finn ale. Finalman, bann Romin, zot ti sove. Rasoul ti mem anvway enn anvwaye, ti dir zot, "Vini, vini lager, nou pe atann zot dan Tabouk." Zot pa finn vini. An semin retour. Donk, dan lager la, ti ena bann mounafik avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena mem bann ti esey asasinn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ladan, aster letan bann mounafik ansam. Kan zot ansam, ena enn kalite dialog ki zot koze. Kan zot ansam avek bann sahaba ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn lezot kalite dialog ki zot koze. Kan zot ansam, zot dir bann mizilman, zot mem, zot pli kontan manze. Zot bann pli gran manter ki ena. E kan ena pou lager, zot mem bann pli gran kapon ki ena. Savedir kan zot pe dir sa pou bann mizilman, an premie ki ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, sa mem. Deziem, ena enn sahaba ki finn tann zot. Li dir bannla koumsa, ki mo pou al inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa parol ki zot finn dir la. E nou ena Abdullah, li, li dir, mo finn trouv sa dimoun ki finn dir sa la, ki li pe atrap Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so larenn samo, e li pe dir, "Ya Rasoulallah, nou ti pe zis badine ant nou. Nou ti pe zis badine pou fer letan pase, enn long vwayaz, fatige, pou, et cetera." Savedir, li finn koz enn manti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena enn deziem raportaz ki raporte par Qatada, ki li dir ki kan bann la zot ti dan Tabouk, kan zot pe koze ant zot touzour, zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek bann sahaba ki biento nou pou konkerir tou bann for ki ena dan Sham, tou bann sato ki ena, tou bann fortres. Donk, bann la, ki zot finn fer? Zot dir, sa zame pou arive sa. A se moman la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann wahi lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 1, Allah Ta'ala finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki zot finn dir, ki zot finn koze ant zot. E apre, par devan, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann sa ayat Koran la. Kot Allah Ta'ala dir dan soura Tawba, soura 9, ayat 65. Kot Allah Ta'ala dir, dir zot ki eski avek Allah, ek so profet, ek so ayat Koran, eski zot badine? E la, kouma nou finn dir, nou dir ki sa, seki ete sa, se enn nawaqid al-iman. Se enn aksion ki si enn dimoun li pe badine avek li, li fer boufon avek li, ki pou tir li andeor de Lislam. Ki prev ki nou ena ki se enn aksion ki pou tir dimoun la andeor de Lislam? Nou pou gagn li dan sa ayat Koran la, nimero 1. Allah Ta'ala ki dir ladan, Allah Ta'ala dir koumsa, "Qad kafartum ba'da imanikum." Zot finn fer kouf apre ki zot ti ena iman. Savedir, ki'nn arive, zot finn exit depi dan Lislam. Zot finn sorti depi dan Lislam. Nou al get enn tipe aster kouma bann savan zot, zot interpret sa. Donk, la, nou finn donn nimero 1, sa senario la, extre ki finn arive dan Tabouk, hein. Deziem, nou finn donn ki zot finn dir e ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn revele lor zot. Mintnan, li bon nou konn ki vedir enn mounafik. Enn mounafik, se enn dimoun ki, kan to pe get li, li paret koumadir enn mizilman, so laparans extern. A linteryer de li, li enn kafir. E sa, petet, to pa pou kone. Ouswa, Allah Ta'ala kapav devwal twa enn kiksoz ki, bann aksion ki li fer, ki Allah Ta'ala fer twa kapav trouve. Bann la zot, a linteryer de zot, zot pa krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, ni dan so profet, ni dan Koran. Sa ki vedir enn mounafik. Me selman, li rant dan Lislam akoz, petet, akoz bann gin materyel. E dan sa faz Makka ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete la, pa ti ena mounafik. Parski ki fer, li pena nanye pou li kasiet, li pena okenn gin materyel pou li gagne avek bann mizilman. Me tandis ki dan Madina, mousalman finn vinn for, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn gouverner Madina. Savedir, li ena tou a gagne kan li pou kasiet li sou, savedir sou idantite enn mizilman. Mintnan, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann sa ayat Koran. Donk, premie kiksoz, enn dimoun li pa gagn drwa badine avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kas li bout bout aster. Kan Allah Ta'ala dir kouma, "Qul abillahi", dir zot eski avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kan nou pe koz iman dan Allah, aster, ki vedir sa? Nou ena iman dan Allah Ta'ala so rububiyya. Savedir Allah Ta'ala limem, li finn kre tou kiksoz. Allah Ta'ala limem, li lerwa. Allah Ta'ala limem, li propriyeter. E tou seki ena, se rwayom Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li administre tousala. Savedir, dimoun la, li, li pa gagn drwa badinn nanye avek kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn kre, savedir li fer boufon avek Allah Ta'ala, lor seki Allah Ta'ala finn kre. Li pa gagn drwa fer boufon avek rwayom Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa gagn drwa fer boufon lor fason ki Allah subhanahu wa ta'ala li administre later, lesiel, liniver. Sa, lor rububiyya, savedir istihza bir rububiyya. Deziem, Istihza bil uluhiyya. Li pa gagn, donk Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li merit tou ibadat ki ena. Nou fer sakrifis lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou sers led avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tawakkul li lor Allah subhanahu wa ta'ala. Gard limem la, tou bann ibadat ki nou fer lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tou sa bann ibadat la, sa dimoun la, li, li pa pou gagn drwa fer koufr avek sa. Deziem, trwaziem aster, konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa gagn drwa fer boufon avek Allah Ta'ala, li ena so bann, seki nou apel asma wa sifat. Li ena so bann nom ek so bann atribi. Mo pa gagn drwa fer boufon avek okenn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Mo badinn avek sa bann nom, mo pa gagn drwa sa. Ena enn limit. Mo pa gagn drwa, Allah Ta'ala ena bann atribi ki finn mansione dan Koran ek dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Avek sa bann atribi la osi, sa dimoun la, li pa gagn drwa badine. Nou pran enn exanp. Dan lepok Imam Malik, enn dimoun, li pe donn leson avek so bann zelev. Enn dimoun vini, rantre, li demann avek Imam Malik, li dir koumsa, li sit ayat Koran, kot Allah Ta'ala dir koumsa, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." Allah Ta'ala, li finn etablir li lor so tronn. Allah Ta'ala, li lor so tronn. Donk, ayat Koran, li kler. Tou bann Arab ti konpran li koumsa, tou bann sahaba ti konpran li koumsa. Li dir li koumsa, be kouma Allah Ta'ala li ete lor so tronn? Donk, premie zafer ki ariv Imam Malik, kan sa dimoun la, li poz sa kestion, Imam Malik so figir finn sanze. Deziem, Imam Malik finn transpire. Kifer? Parski sa kestion la, sitan li grav. Sa dimoun la ena bann limit ki li finn sote dan sharia. A se moman la, Imam Malik, apre, pa deor ki li dir li koumsa, li dir koumsa, "Al-istiwa ma'loum." Istiwa, se enn zafer ki bien koni par tou bann savan, tou bann dimoun ki konpran langaz arab. "Wal kayf majhoul." Me kouma Allah Ta'ala li ete lor so tronn, personn pa kone. "Wal imanu bihi wajib." Pou amenn iman ki Allah subhanahu wa ta'ala li lor so tronn, parski finn mansione dan Koran, li obligatwar lor tou dimoun, lor tou mizilman. "Was-su'alu anhu bid'a." E li dir li koumsa ki pou poz kestion konsernan sa kiksoz la, se enn inovasion. Parski okenn sahaba zame finn poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa kestion la. Din finn fini konplete. Si sa kiksoz la ti ena, Allah Ta'ala li finn fini inspir tou bann sahaba, bann kestion ki ena pou poz a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou iman, li bizin koumsa, nou kalima la ilaha illallah. Seki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wafat, tou kestion ki ti bizin poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini poze, din inn konplete. Lerla Allah Ta'ala pa deor desann, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi nou finn konplet pou zot, zot din, "Wa atmamtu alaykum ni'mati", nou finn konble nou faver lor zot, "Wa raditu lakum al-islama dinan", e nou finn satisfe pou zot Islam kom zot din. Donk la, nou finn aprann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, ankor, enn dimoun li pa gagn drwa fer boufon lor qada'ullah wa qadarihi. Donk, tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete, ki swa lepase, ki swa seki Allah Ta'ala li pou dekrete dan lefitir. Dayer, parmi bann kiksoz ki Allah Ta'ala li pou dekrete dan lefitir, nou ena enn ti bout ladan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou. Par exanp, nou ena bann seki nou apel bann sign qiyama. Nou pou ena Imam Mahdi pou vini, Isa alayhi salam pou desann, nou pou ena Dajjal, nou pou ena Gog e Magog, et cetera, et cetera, et cetera. Enn dimoun li pa gagn drwa fer boufon avek sa. Sa bann sign qiyama la. Si li fer sa, so iman sote. Par exanp, ena dimoun ki dir koumsa, tou sa dimoun Gog Magog la, kot zot pe reste la, dan montagn, et cetera. Ouswa ena dimoun, zot koumans divert dan din. Zot pa al bann plas la. Donk, si enn dimoun li fer boufon avek Gog Magog, seki finn mansione, oubien li fer boufon avek, malgre Dajjal, personn pa kontan li. Dajjal, personn pa kontan li. Me selman, malgre sa, enn dimoun pa gagn drwa fer boufon, li dir koumsa, par exanp, li dir koumsa, li pa existe, ouswa kot li ete aster la, et cetera. Donk sa osi, li pa gagn drwa fer boufon. E li pa pou gagn drwa fer boufon avek Allah subhanahu wa ta'ala so sharia. Donk, nou pa gagn drwa fer boufon mintnan avek Allah subhanahu wa ta'ala so liv, Koran. Si enn dimoun, li fer boufon avek enn sel ayat Koran, so iman parey sote. Li enn zafer ki bien grav dan din. Mintnan, Koran, bann savan, ena plizier klasifikasion ki bann savan finn fer. Enn parmi bann klasifikasion ki zot finn fer, zot finn met ki enn tier Koran, li koz lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn fini dir, nou finn fini detay li konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, savedir so rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, Allah subhanahu wa ta'ala, so qada ek so qadar, so bann desizion ki li pran, ek nou finn dir so sharia. Donk sa, enn tier Koran koz lor la. Nou ena enn lot tier Koran ki koz lor bann sharia, savedir bann lalwa ki ena dan Koran. Enn dimoun li pa gagn drwa fer boufon avek okenn lalwa ki ena dan Koran. Par exanp, sipa enn dimoun li finn gard labarb, oubien enn madam li finn kouver so figir, nou met bann tit avek zot. Par exanp, enn zafer ki ena dan Moris, li dir madam la ninja. Li pa pe kone ki zis avek sa parol la ki ena arive la. Imazine. Donk, nou ena sa mem kiksoz la. Parey koumsa mem aster, enn tier Koran, donk nou dir enn tier Koran, se koz lor Allah subhanahu wa ta'ala, so bann nom, so bann atribi. Nou ena enn tier ki finn koz lor sharia, savedir bann profet. Nou ena, savedir li pou koz osi konsernan listwar bann profet. Li pou donn nou bann informasion ki ena, bann pep ki ena dan lepase. Savedir, enn dimoun li pa gagn drwa fer boufon avek sa bann kiksoz la. E osi, nou ena enn tier Koran ki koz lor ma'ad. Ma'ad vedir retour. Retour vedir retrouve Allah subhanahu wa ta'ala. E koumanse, nou ena sakrat, enn dimoun li pa gagn drwa fer boufon avek sa. Tou bann informasion ki finn done, ki swa ayat Koran, ki swa dan hadith konsernan sakrat. Nou ena, apre sa, dimoun la travers par etap ki apel lamor. Sa osi parey, tou bann ayat Koran, bann hadith ki finn koz konsernan sa bann detayman lor lamor, dimoun la, li pa gagn drwa dir, li pa gagn drwa dir nanye, li pa gagn drwa fer boufon avek sa. Nou ena apre sa, barzakh. Savedir barzakh se enn interval. Li koumanse apartir enn dimoun li mor. Li pou ale, li pou al termine ziska zour qiyama. Ladan, nou ena enn parti dimoun ki pe gagn bann naim, savedir bann zwisans depi paradi, e nou ena osi bann dimoun ki zot pe gagn pinision. Tou sa bann ayat Koran ek hadith ki finn mansione konsernan sa bann informasion, dimoun la pa gagn drwa fer boufon. Apre sa, nou pou ena, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Enn zour kot so dire net pou 50 000 bann ane, savedir zour qiyama, parey, nou pa pou gagn drwa fer boufon avek sa, e apre sa, nou pou ena jannat, e apre sa, nou pou ena lanfer. Donk, tou sa bann kiksoz la, nou pa gagn drwa fer boufon. Savedir, nou koz konsernan ayat Koran. Mintnan, kan nou koz konsernan sharia, kan nou koz konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, nou ena bann obligasion e osi nou ena bann interdiksion. Tou kiksoz ki Allah Ta'ala finn fer obligatwar lor nou, nou apel li ki swa obligatwar, ki swa nou apel li wajib. Donk, sa bann kiksoz la, nou pa gagn drwa fer boufon avek sa. Nou ena osi seki bann kiksoz ki halal. E osi nou ena bann kiksoz ki haram, nou ena bann interdiksion. Savedir, enn dimoun li ena de zafer. Ena enn, enn dimoun li kapav finn fer enn erer, li tom dan enn pese. Li pe komet pese la. Nou bizin konpran gravite pese. Fer koumadir nou dir enn dimoun li ena vis, zina dan li. Li enn pese ki grav dan li. Li enn pese ki grav dan li. Deziem, sa pese la, kan enn dimoun li mor, li pou ena pinision azab kabar, exsepte si li finn fer tawba, li finn arete avek li. Me selman, sa dimoun la, li ankor ena iman. Savedir, si li finn mor, ena sa pese la dan so leker, li ti ankor pe komet sa pese la. Enn zour pa enn zour, li pou rant dan paradi. Li dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala, in sha'a ghafara wa in sha'a adhaba. Si Allah Ta'ala oule, Allah Ta'ala kapav pardonn li zour kiyamat. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule, Allah Ta'ala li kapav pini li zour kiyamat. Li sou diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah Ta'ala pardonn li, li rant dan paradi. Si Allah subhanahu wa ta'ala anvi pini li, Allah Ta'ala pini li, me selman apre li rant dan paradi, parski li ena aslul iman dan so leker. Konpran bien aster. Nou pran enn deziem kategori dimoun aster. Enn deziem kategori dimoun, li pa'nn komet sa pese la, li. Seki nou apel zina. Me selman li finn fer boufon avek sa ki to relizion, nou ena bann sahaba, ena sahaba, par exanp, akoz Lislam finn interdi labwason, zot pa aksepte. Pa sahaba, nou ena bann moushrik Makka, ki zot, akoz Lislam finn interdi labwason, zot pa finn vini. Zot aksepte tou dan Lislam. Me selman akoz sa, ena ti pe fer boufon. Parey koumsa mem, ena ti pe fer, zot aksepte tou dan Lislam, me selman zis akoz zina, zot kontan komet adilter, ki zot fer, sa finn vinn enn baryer pou zot, ant zot avek iman, ant zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa deziem dimoun la, li pa'nn komet lak. Me selman, vi ki li fer bann komanter deplezan apropo sa aksion la, parey, so iman sote. Mem si li fer namaz, mem si li gard roza, mem si li donn zakat. Sa, fode nou bizin konpran sa bien. So gravite konsernan sa pese la. Mintnan, nou ena bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn bann verti. Savedir, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki fer 12 sunna, sunna rawatib, zot pou gagn enn sato dan paradi. Fer kouma dir koumsa, sa dimoun dir koumsa, "E, me to panse vremem pou gagn sato dan paradi, ki mo zis fer sa, 5 minit, 10 minit namaz mo fer, mo pou gagn paradi?" Se sa. Donk, li pe dir sa, li pe fer boufon. Dan so lintansion, li ena, li pe fer boufonri. Savedir so iman parey, li sote. Parey koumsa mem, nou ena bann lezot aksion, ena boukou bann aksion ki finn mansionn, si sa dimoun la, li komet sa aksion la, li pou gagn pinision. Mansionn pinision la tou. Enn lexanp ankor. Par exanp, enn dimoun ki konsom riba, lintere. Mansione ki dan barzakh, li pou koumans dan larivier disan, pou ena enn dimoun ki pou bat li kout ros dan so labous. Apre sa, li pou ale par ziska omilie, lerla li pou al gagn bate, e li pou revini, li pou revinn dan bou. Kan li pou ariv dan bou, li pou rekoumans gagn bate. E li pou gagn sa aksion la, li pou gagn bate ziska qiyama. Donk, si enn dimoun li fer boufon avek sa iqab la, avek sa pinision la, ki arive, so iman li sote. Savedir se enn kiksoz ki bien, bien grav dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Lot kiksoz ankor ki nou ena aster, wa rasulihi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa gagn drwa fer boufon avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena bann seki nou apel parey. Konsernan kalima la ilaha illallah, nou ena bann shurut, nou ena bann kondision. Konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ena bann kondision pou aksepte li. Donk, kouma enn dimoun li pou amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bizin amenn iman ki limem dernie profet ki ena, Khataman Nabiyyin. Li bizin amenn iman par so nom, savedir li apel Muhammad ibn Abdillah. Li bizin amenn iman lor tou bann informasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, sirtou konsernan ilmul ghaib. Savedir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti inform nou sa bann kiksoz la, nou pa ti pou konn konsernan zour Kiyamat, nou pa ti pou konn konsernan barzakh, nou pa ti pou konn konsernan lamor, nou pa ti pou konn konsernan sakrat, nou pa ti pou konn konsernan jannat, nou pa ti pou konn konsernan lanfer. Koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou, par exanp, bad'ul khalq, kouma Allah Taala finn kre lakreasion, kouma li finn koumans li. Donk, tou sa bann informasion, kouma Allah Taala finn kre Adam alayhi salam, Adam salam kot ti ete, ki ti pe fer dan jannat, tou sa bann informasion la, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn donn nou sa. Savedir sa dimoun la, li pa gagn drwa fer boufon avek sa bann informasion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou la. Enn zafer ki bien, bien grav dan din. E enn dimoun li, kan li pe fer boufon, savedir li pe opoz din Allah subhanahu wa ta'ala. E la, li pou nou konpran zafer, al-aslu fi din mabniyun ala ta'zimillah wa dinihi wa rasulihi. Lislam so baz, li baz lor ta'zimillah. Savedir nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, nou flat Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer so lwanz, nou fer so ibadat, nou konn so grander ki li ete pou Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, Allah Ta'ala dir koumsa, "Dhalika dinul qayyim." Sa din ki nou ena, se din ki bien valere, ki ena enn valer extraordiner. Si nou konpar li avek tou bann relizion ki ena, li inkonparab. Ki swa par so lalwa, par so bann informasion, dan tou laspe ki nou get li. E lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, kan enn dimoun li pe fer, normalman, kan nou fer boufon avek enn kikenn, se nou pena respe pou li. Sa dimoun la, li pena valer dan nou konsiderasion. Nou devaloriz li net. Savedir sa dimoun ki pe fer boufon avek din Allah subhanahu wa ta'ala, li finn devaloriz, pou li, koumadir Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn valer. Parey, enn dimoun, so mama, so papa, li bizin ena enn gran respe pou so mama, so papa. Eski mo gagn drwa badinn avek mo papa, mo dir li tay? Mo pa gagn drwa dir li sa. Mo pa gagn drwa dir li twa. Mo pa gagn drwa titway li. Mo pa gagn drwa titway mo mama. Mo pa gagn drwa, parey koumsa mem aster, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pli, me nou pa kapav konpar nou mama, nou papa avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dign de tou respe ki nou sipoze ena. Savedir, nou bizin ena adab anver sa, anver Allah Subhanahu wa Ta'ala, e anver so profet, e anver so liv. Nou pou get, par exanp, dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan nou ti ena, on va dir, bann Bedwin. Bann Bedwin, nou dir bann dimoun ki mank manier, ki enn tipe sovaz. Parski kifer, zot pa al lekol, zot pa finn gagn ledikasion, zot ti pe viv dan dezer, zot bann dimoun ki, on va dir, grosie. E parfwa, ena nou gagn dan hadith mem ki ena spesialman tay Muhammad. Lerla, kot Allah Subhanahu wa Ta'ala pran devan pou desann ayat Koran, bizin koumsa apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par Rasoulullah. E Allah Ta'ala montre zot adab ki bizin ena avek sa profet la. Mem tou bann ki vinn apre. Savedir, kan nou tann nom Rasoul, nou dir, sallallahu alayhi wa sallam, ave daroud lor li. Fodre ki, dan mo leker, mo kontan li. Fodre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn enn zafer ki mo zis dir, se enn kikenn ki mo respekte li, ki mo kontan li dan pli profon mo leker, enn. Deziem, se enn dimoun, fodre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, aster mo swiv li. Nou pran par exanp, enn zenes ki kontan foutbol, li kontan, sipa, Messi, Ronaldo, et cetera. Kitfwa Messi, Ronaldo pa konn li. Me selman ki'nn arive, donk li met so triko, li pou pegn so seve kouma bann la, kan li pou zwe isi, li pou rod esey imit bann la. Me sel dimoun ki nou gagn drwa mouri, ki pou amenn nou dan Jannat, nou gagn drwa swiv li avegleman, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parski kifer, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn swazir li. Li enn anbasader, li enn delege pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, e li merit tou respe ki nou ena. Donk, sa dimoun ki vinn fer istihza, nou dir li, premie, li opoz din Allah Ta'ala. Deziem, li pena respe pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. Trwaziem, li pa finn soumet a Allah Subhanahu wa Ta'ala, a din Allah Subhanahu wa Ta'ala. E bann la, savedir sa, mounafik la, Allah Ta'ala dir kouma, "Qad kafartum ba'da imanikum." Savedir tou ki ti avek Rasoul sallam, zot ti ena iman. Me avek ki kiksoz ki finn fer li sorti depi dan din, se avek enn sel parol. Konpran bien sa. Enn sel parol, li sifi pou fer sa dimoun la perdi so iman net, pou fer li perdi tou so bann namaz ki li finn fer pandan enn lavi, tou so bann roza ki li finn garde, tou bann Ramadan, tou bann zakat ki li finn done, tou bann aksion ki li finn fer, li et anile. Savedir li montre nou. Savedir, pou nou kapav, enn lexanp, nou kapav konpran sa pese la, se ki li parey kouma dir enn zalimet. Mazinn enn dimoun, li ramas so kas pou li aste enn later, pou pran boukou lane. Deziem, mazinn sa dimoun la, li finn pran boukou lane pou aranz lakaz la. Me selman parey, kouma li finn, kan li finn fini fer tou sa la, enn sel zalimet ase pou gete, pou bril sa lakaz la net. Sa pese la, li parey koumsa. Si nou pa pran prekosion avek li, nou pa konn so gravite. Nou pa demann Allah Ta'ala proteksion, protez nou kont sa. Savedir ki arive, enn dimoun ninport ki ler, li kapav tom ladan. E kouma nou finn dir la, sa bann mounafik la, pourtan zot ti konsidere kom mizilman dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman zot mem zot finn pronons sa parol la. E nou pou gagn enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Hal yakubbu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim illa ala hasaidu alsinatihim." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, eski ena enn kiksoz ki pou fer dimoun rant plis dan lanfer, savedir par so figir oubien par so lene, exsepte par kiete? Par so lalang. Savedir, tann mwa bien aster. Nou ena bann savan, zot finn amenn bann qawaid, bann lalwa konsernan lalang, konsernan koze. Donk, zot dir nimero 1, "La yatakallam illa bi khayr al-wadih." Enn dimoun, li bizin pa koze exsepte par bann parol ki ena dibien ladan. Si enn parol to sir li dapre Koran, li dapre hadith, et cetera, enn parol li pa blesan, to dir li. Donk sa, to ena enn kategori. To ena enn deziem kategori parol, kot to kone sa parol la, li kapav amenn twa ver kouf, li kapav amenn twa ver shirk, li kapav amenn twa ver nifaq, to pa dir li. Deziem. Trwaziem aster, to ena enn parol ki li omilie li, ena anbigite ladan. Savedir, li meyer ki to fer, to res trankil. dan res trankil, ena boukou thawab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki ti koz boukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki ti koz boukou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ti donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam seki nou apel Jawami'ul Kalim. Jawami'ul Kalim vedir dan tigit parol, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini explik boukou, boukou kiksoz. Akoz sa mem, kan nou pou get, kan nou get bann savan, kouma zot pe konpran hadith, kouma zot dekortik bann hadith. Ena bann hadith, ena sipa kat, sink mo, bann la tir lao 40 fawaid ladan. Ena bann lezot hadith, li tir lao 100 fawaid, 100 benefis dan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E dan enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Selwi ki krwar, li ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala e zour di zizman dernie, ki li dir bann bon parol, oubien, parmi sa bann kelke parol ki nou finn tande la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, nimero 1, protez nou kont bann parol, oubien mem bann aksion ki pou amenn nou, protez nou kont bann aksion oubien bann parol ki pou fer nou perdi nou iman. E ki Allah Ta'ala protez nou kont sa aksion ki nou apel al-istihza bid-din. E inshallah, semenn prosenn, nou pou ena enn deziem sesion, nou pou get enn lot parmi bann, seki nou apel bann nawaqid al-iman. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.